詩編のシリーズを続けていますけども、今日は57編です。So we have been reading Psalms, and today we're gonna read Psalm 57. 今日の詩もそうなんですけれども、ダビデの詩というふうに題されている詩の多くは、実はもっと後の時代に作られたものだと考えられます。So many of the Psalms in the Old Testament are entitled as David's Psalm, but actually we now know that many of them were actually written in the later generations after David. でも、その詩人の気持ちがダビデの気持ちに寄り添ったものであるということには間違いありません。But still we can say that those people who wrote Psalms after David succeeded David's thoughts and David's attitudes towards God. So they had sympathy with him. 多くの人はその強さや賢さによってダビデがユダヤのナンバーワンの人気の王様だと思っています。Many people think that David is considered as a number one most popular king because of his wisdom and power. でも神様の目から見たダビデの良いところはちょっと違うんです。But actually, to the eyes of God, what was good about David is a little different. それは強さや賢さというよりもむしろ自分の弱さを率直に認めて神様に憐れみを求める、そのようなところが神様の目に良いところなんです。So what was good about David to God's eyes was that he could acknowledge, recognize his weakness, and because of that, he could seek help, support of God's mercy. ダビデの生涯が私たちに教えてくれることは、本当に強い人というのは弱い人だということなんです。What we can learn from David's life is that to be truly powerful or to have the true strength means that we know our weakness and seek God's mercy. そうですね。もっと正確に言うと、弱い人というよりも自分の弱さを知っている人で、そして神様に憐れみを求める人が本当は強いんです。So being truly strong, powerful means that we recognize our own weakness and seek God's mercy. 皆さんは自分が弱いと知っているでしょうか？ Do you know you are weak? そうであれば、皆さんは強くいられることができます。If you do, then you can be strong. それでは全体を通してまず読んでみましょう。So let us read the whole passage. 指揮者によって滅ぼさないでくださいに合わせてダビデの詩、ミクタム。ダビデがサウルを逃れて洞窟に洞穴にいたとき、私を憐れんでください。神よ、私を憐れんでください。私の魂はあなたのもとに逃れました。災いが過ぎ去るまで、あなたの翼の影に私は逃れます。私は意図高き神に、私のために成し遂げてくださる神に呼びかけます。神が天より使いを送り、私をお救いくださいますように。私を踏みにじる者があざけっています。私が慈しみと誠を送ってください。神が慈しみと誠を送ってくださいますように。For the director of music, to the tune of Do Not Destroy of David, a miktam, when he had fled from Saul into the cave. Have mercy on me, O God, have mercy on me, for in you my soul takes refuge. I will take refuge in the shadow of your wings until the disaster has passed. I cry out to God Most High, to God who fulfills his purpose for me. He sends from heaven and saves me, rebuking those who hotly pursue me. God sends his love and his faithfulness. 私の魂は目獅子の群れのただ中に、人の子らを貪り喰らう者たちの間に伏しています。その歯は槍、
矢、下は鋭い剣。神よ、天の上に高くいませ。あなたの栄光が全地にありますように。彼らは私の足元に網を仕掛け、私の魂は打ち沈みます。彼らは私の前に落とし穴を掘りましたが、彼ら自身がその中に落ち込みました。I am in the midst of lions. I lie among ravenous beasts, men whose teeth are spears and arrows, whose tongues are sharp swords. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. They spread a net for my feet. I was bowed down in distress. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves. 神よ、私の心は確かです。私の心は確かです。私は歌い褒めたたえよう。目覚めよ、私の栄光よ。目覚めよ、盾事よ、ことよ。私は暁を目覚めさせよう。我が主よ、諸々の民の中であなたに感謝し、国々の中であなたを褒め歌おう。あなたの慈しみは大きく天にまで及び、あなたの誠は雲にまで及ぶ。神よ、天の上に高くいませ。あなたの栄光が全地にありますように。My heart is steadfast, O God, my heart is steadfast. I will sing and make music. Awake my soul, awake harp and lyre. I will awaken the dawn. I will praise you, O Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. For great is your love reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. 2節から4節をもう一度読みます。Let us read the verses 1 to 3 again. Have mercy on me, O God, have mercy on me. For in you my soul takes refuge. I will take refuge in the shadow of your wings until the disaster has passed. I cry out to God Most High, to God who fulfills his purpose for me. He sends from heaven and saves me, rebuking those who hotly pursue me. God sends his love and his faithfulness. 私を憐れんでください。神よ、私を憐れんでください。私の魂はあなたのもとに逃れました。災いが過ぎ去るまであなたの翼の影に私は逃れます。私は意図高き神に、私のために成し遂げてくださる神に呼びかけます。神が天より使いを送り、私をお救いくださいますように。私を踏みにじる者があざけっています。神が慈しみと誠を送ってくださいますように。神様の性質を表す言葉と言われたら何を思い浮かべるでしょうか。When we think of what kind of characteristics we should describe about God, what do you think? 多分 80% 以上の人が愛と答えると思います。I guess 80% of people will respond as God as love. でももう一つ忘れてはいけない重要な性質があります。But we should not forget another characteristic of God. それは憐れみです。That is his mercy. 実は聖書の中では愛の神とか神は愛というそういう表現よりももっと憐れみ深い神とか神は憐れみ深いといった表現の方が多く見られるんです。Indeed, in the Bible, we find more expressions like merciful God or God is merciful more than the expressions of like God is love or God of love. おそらくユダヤ人にこの質問をしたら憐れみという答えの方が多いんではないかと私は思います。I assume if we ask the Jews about the same question, then I think they will answer that God's most characteristic is his mercy. 彼らにとってはアブラハムの時代からイエスの時代に至るまで周りの強い国々に囲まれながら生き延びてきた
その小さな民族ですから、もう神様が憐れみ深い方だというのはもう明らかなことだったんです。Because for the Jews, they have been called as the people of Israel. They, for the long time of history, experienced God's mercy throughout the history from Abraham's time to Jesus' time. でも神様はユダヤ人だけに憐れみ深い神様ではありません。But God is not merciful only to the Jews. 皆さんにも憐れみ深い神様です。He is merciful to everyone, including ourselves. 自然環境も人間関係も、それに対して私たちができることは多くありません。You know that there are very few things that we ourselves can do to improve the natural environment or problems in our human relationships. 自分の能力で生きている、自分の力で生きている人なんて本当は一人もいないんです。Indeed, there is none of us living our life by our own strength. 誰もが神様の憐れみによって生かされているんです。We are all made alive or given this life only through God's mercy. 元素の周期表です。So you can see on the screen the periodic table. 専門家がいるんであんまり詳しいことは言わない方がいいかもしれませんけれども。Because we have some scientists or the professionals, so maybe I shouldn't talk about a very... もう空気は丸がついた元素からできています。So what I want to say today is air consists of the elements. 特に黄色い太い丸がついていますけど、そういう物体からできているわけです。Elements that are mainly with a yellow circle. でもその空気の割合を皆さんご存知でしょうか？ Do you know the percentage of constituents of air? 空気の成分は窒素が 78%。So 78% of air is nitrogen. N2 っていう N が2つで窒素なんですけども。で酸素が 21% です。And 21% of air is oxygen. で酸素の元素が2つ合わせて O2 になって酸素ですけれども。はい。で 0.9% がこの右下の方にある AR と書いてあるアルゴンです。And the rest, 0.9% is argon. もうそれがほとんどなんです。So that makes up most of the air. 地球の温暖化で注目されている二酸化炭素ですけれども、これはその酸素とそれから、カーボン、炭素がくっついたものですけど、それは実は大気の 0.03% に過ぎないんです。The carbon dioxide, CO2, of course, makes up a part of air, but it's only 0.03% of whole air. でもその二酸化炭素が2倍になっただけで、つまり 0.06% になっただけで、ある人の計算ですけれども、平均の気温は4度上昇すると言われています。But some people, some scientists calculated that only when the percentage of carbon dioxide increases or doubles, which means 0.06%, then the average temperature of the world will increase by 4 degrees. 私たち今毎日そのぐらいの差はあるから大したことないと思うかもしれませんけれども、平均気温が4度上がると夏の間は北極は氷がなくなっちゃうんです。We may think 4 degrees is not a lot of a problem, but actually it's a big issue. If we have the average temperature 4 degrees high, then that means there will be no ice in Arctic Sea in the summer.
アマゾンの森林の3分の2は砂漠になってしまうと言われています。And that will also bring the result that 2/3 of Amazon rainforest become desert. つまり人間はもちろん多くの動物の命が脅かされるということです。So many species, including our human beings and many other species, our lives will be endangered. 神様なんかいないんだから、偶然にこの割合の大気がずっと存在するんだという人もいるでしょう。Of course, some people believe that there is no God. So this balance of natural environment, including the percentage of air, are balanced just like that. でも私には神様がそのような割合で作ってくださってそれを守ってくださるというふうに考える方がずっと無理がないと思うんです。But to me, it's more natural to think that there is God who has been keeping this balance of natural environment for a long time, and it's not all by coincidence. 科学式を見ると眠たくなる人がほとんどだと思うんですけれども。I think many of us feel a little sleepy to see the chemistry. すごく複雑ですよね。It is really complicated. わかりにくいですよね。Difficult. でも皆さんはもっと複雑なことに直面しています。But actually, we all are facing more troublesome matter. それは人間関係です。Which is our human relationships. 実際多くの人は人間関係の悩みの方が自然環境よりもはるかに深刻に思えて地球の温暖化のことなんて考えている暇がないわけです。Indeed, most of us feel that our trouble in our relationships are much bigger problem than natural environment or global warming. けれども、本当は神様の恵みによって人間関係も大丈夫なんです。However, we should understand that we are okay even in our troublesome relationships because of God's mercy. どんなに人間関係に悩んでもその相手を変えることはできません。However, we worried about our relationships with others, we can't change others. それどころか自分を変えることだって難しいです。Even more, it's difficult to change ourselves. それでも大丈夫なのは自分勝手で自己中心的で人に対して憐れむことができない私たちとは正反対に神様は私たちに憐れみ深い方だからです。Still, we can say we are okay because God is merciful, on the contrary to us being so selfish and can't think of others. 弱さを知って憐れみ深い神様に憐れみを求める人がだから一番強いんです。Therefore, we should understand that being truly strong means that we know our weakness and seek God's mercy. 神様はけれども遠くに離れた方ではありません。We should understand God is not a distant God. 遠くにいる神様に虚しく叫んでるわけではないんです。We are not crying out to God in vain, who is very far away from us. 詩人は神様の翼の影に隠れて災いが去るのを待つと表現しています。This psalmist expresses his feeling like this, so he could take refuge in the shadows of God's wing until the disaster passes. 私たちは神様のもとで災いから身を隠して避けることができるんです。So like him, we also can take refuge in God's wings and until the disaster passes. 神様の翼というのは想像上のものではありません。God's wings is not something that we imagine. 皆さんの目に見えるものです。It is something visible to our eyes. 神様の翼見えてますか？ Do you see God's wings? 教会がそうなんです。God's wings are church. だから教会は目に見える形でご自身を表された神様、
イエスの体と言われているんです。Church is the visible form of God who came as Jesus Christ, as a visible form to our eyes. So that's so the church is considered as the body of Christ. そしてそれはもう皆さんがよくご存知のように十字架のついた建物のことではありません。So the church doesn't mean the building, the physical building with the cross object. イエスを主と信じる人々の集まりです。The church is a community of people who believe in Him. 私たちは災いから身を隠すコミュニティを持っているんです。So we have the community where we can take refuge. もう私たちはこの中にずっと天国に帰るまで身を隠している必要はありません。But at the same time, it doesn't mean that we could take refuge and hide ourselves within this community forever. 暴風が去って歩いていけそうな雰囲気だったら出て行って歩くことができるんです。If the sky clears and the wind stops, then we can go out. もしかしたらまた災いがやってくるかもしれません。Perhaps we may face a disaster or crisis again. そしたらまた逃げ込めばいいんです。Then we can come take refuge again. 何度もそれをすることができます。We can repeat many times. そしてそれを繰り返していくうちに私たちはただ自分がこのキリストの体に何かあれば助けを求めて身を寄せるだけではない。同時に自分自身がこの体の一部であるということはわかるようになります。So by repeating this, we will understand that we are not just taking refuge in this community, God's body, but instead we are actually making a part of this body. Yeah. つまり、あなたのところに誰かが災いから身を隠すために助けを求めてやってくる。そういう存在になるということです。So that means we ourselves can become the person who, to whom someone else can come and take refuge. イエスは私があなた方を愛したように互いに愛し合いなさいと言われました。Jesus said to us, love one another, just like He loved us. 同様に私があなた方を憐れんだようにあなた方も憐れみ深いものとなりなさいと願っていらっしゃると思います。So likewise, He is telling us to become the merciful one, just as He is merciful to us. イエスに愛され、イエスの憐れみで生きる人は人々を愛し、憐れみ深いものとなることができます。So when we understand Jesus loves us and our life depends on Jesus' mercy, then we can become ourselves the one who loves others and the one who can be merciful to others. 神様はそういう強いものにあなたをならせようとしていらっしゃいます。So God is now working in you to make you like the one who is truly strong. そして、あさってから始まる線路沿いのエンドウ豆は、ユアチャーチが周辺の人々にとっても神様の翼となる機会なんです。So from day after tomorrow, we are going to start a new ministry, Peace Beside the Railroad. We are hoping we can become God's wings for people in this local area. それでは5節以下をもう一度読みます。Let us read the rest of the passage. I am in the midst of lions. I lie among ravenous beasts, men whose teeth are spears and arrows, whose tongues are sharp swords. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. They spread a net for my feet. I was bowed down in distress. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves. 私の魂は目獅の群れのただ中に、人の殻をむさぼり食らう者たちの間に伏しています。その歯は槍
矢、下は鋭い剣。神よ、天の上に高くいませ。あなたの栄光が全地にありますように。彼らは私の足元に網を仕掛け、私の魂は打ち沈みます。彼らは私の前に落とし穴を掘りましたが、彼ら自身がその中に落ち込みました。My heart is steadfast, O God, my heart is steadfast. I will sing and make music. Awake my soul, awake harp and lyre. I will awaken the dawn. I will praise you, O Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. For great is your love, reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. 神よ、私の心は確かです。私の心は確かです。私は歌い、褒めたたえよう。目覚めよ、私の栄光よ。目覚めよ、盾事よ、ことよ。私は暁を目覚めさせよう。我が主よ、諸々の民の中であなたに感謝し、国々の中であなたを褒め歌おう。あなたの慈しみは大きく天にまで及び、あなたの誠は雲にまで及ぶ。神よ、天の上に高くいませ。あなたの栄光が全地にありますように。私たちは肉眼で神様を見ることができません。We can't see God with our eyes. 目の前に見えるのは人間ばかりです。What we can see is people in front of us. 自分を喜んでくれる人、自分を理解してくれる人ばかりなら悩みはありません。We will be happy and have no worries if everyone around us can love us and rejoices over us and understands us. でもむしろそうでない人の方が多いんです。But in the reality, it's opposite. 自分を理解してくれない人。There are people who don't understand us. 自分を嫌う人。Who hates us. あるいは攻撃してくる人までいます。Or even who attacks us. 私たち自身のことを考えるならば、私たち自身も自分を守ろうとして無意識のうちに表す態度によって相手にとって不快なものになっていたり、あるいは不安にさせるものになってしまっているということも起こります。Also, when we think of ourselves, we can sometimes become protective and take a defensive attitudes towards others, which may make others feel distressed or uncomfortable. Maybe we don't notice it, but they feel that way. 誰だって人間関係を良いものに保ちたいと思います。All of us hope to have a good relationship with others. でもそのためにその人間関係に注目して焦点を当てて何かしようとするんですけれども、実はそのことがかえってことを悪くしてしまうことの方が多いんです。But we should remember that the more we focus on the relationship with others in front of us, hoping to improve or keep it good, more likely we fail or even worsen it. さっきお話したように人を変えることはできないし、自分を変えることも難しいからです。The reason is because that it's impossible, nearly impossible to change others or change ourselves by ourselves. 人間関係は神様の憐れみという介入なしに健康を保つことはできません。We can't make any relationships with others healthy without the intervention of God's mercy. そこで私たちは人間関係に悩むならば、まず目の前の人間関係から一旦目を離してイエスに目を向ける。So, what we should do when we have trouble in the relationships with others is that we lift our eyes away from that relationship for a while and focus on our relationship with Jesus. それもうそこでもう人間関係を見ることをやめてしまうということではありません。
It doesn't mean we give up on that relationship. イエスを見上げるということは自分の存在の原点を再確認することです。To lift up our eyes to Jesus means that we reassure with ourselves where we come from originally. なんかいつも歴史とか文学の話をしてしまうので、今日は理科的に行こうと思ったんです。So today I decided to do more scientific perspective because I tend to talk about history or arts. で、今度は数学です。So now we have the mathematics. これは空間の座標軸です。座標軸。わかんないな。これ3次元です。3D の図なんですけど、原点は J と書いてありますけども、イエス様です。So the origin is described as J here in the center. 相手と自分との関係だけに気を取られていたら、イエスと自分との距離が分からなくなってしまいます。So if we are drawn our attention only to our relationship with others, then we may not be able to notice even when we go far away from Jesus. そうです。遠く離れてしまっても気がつかないんです。相手が自分にとってどのような人であっても、パートナーであっても、あるいは敵対する人であっても、また1対1の関係であっても、自分とあるグループとの関係であっても同じですけど、あなたとイエスとの関係を確認することが大事なんです。So it doesn't matter what kind of person you are having trouble with. Maybe the person is your spouse or partner, or maybe your enemy or rival, or even maybe that is not the individual, maybe that is a group of people. But the important thing, the first thing we should do is to focus on our relationship with Jesus, rather than focusing on that relationship having trouble. 私たちがイエスとの自分との関係を確認することで、どうしたら自分が悩んでいる人間関係を良くすることができるかということが見えてきます。By paying our attention carefully to our personal relationship with Jesus, we are able to notice what is problem in the relationship with others. ワーシップはイエスと自分との距離、位置を確認する時でもあります。So in order to understand where we are in our relationship with Jesus, the worship time is a very important time. 詩人は状況が困難であっても神様を信頼し続けて失望せず、神様、天の上に高くいてください。あなたの栄光が全地にありますようにと祈り続けました。So this psalmist kept trusting in God even in his difficult situations, and so he continued to pray. Oh God, exalted above the heavens. なんだっけ? Like that. May your glory be all over the earth. そう祈り続けたら、やがて自分を苦しめるものが勝手に自滅してしまったということを経験しました。By keeping trusting in him and keeping praying to him, this psalmist could experience that his enemy actually end up perishing by themselves. そこで彼は、神様、私の心は確かです。そういうことが。そして私は歌い褒めたたえようと言い表すことができたんです。And in the end, he could express like, God, my heart is steadfast, and I give thanks and praises to you.
ですから私たちも神様どうぞ天の上に高くいて栄光を表してくださいと願い求め続けたいと思います。So let us keep praying to Him just as this psalmist did and say, Be exalted, O God. And may, そうすれば神様が詩人に見せてくれたような恵みを私たちにも見せてくださいます。By doing so, God will respond to us by giving us mercy and grace. その恵みを見たらそれが小さなものであったとしても私たちは神様、私の心は確かです。私はあなたに歌い、あなたに褒めたたえますと感謝と賛美を捧げ続けましょう。So when we receive His grace and mercy, we could sing along with this psalmist, My heart is steadfast. So I sing to you and give thanks and praises to you. 弱くていいんですけれども、弱さを嘆く必要はありません。We are okay. It's okay to be weak, but we shouldn't mourn over our weakness too much. 新約聖書の時代に活躍したパウロも私たちと同じでした。Paul, we know from the New Testament, he was the same. はっきりしないんですけれども、パウロにはとても辛い持病がありました。He had some chronic painful condition. We don't know what it was exactly. 彼はそれを取り除いてもらえるように3回も真剣に祈ったんです。He gave a very serious prayer 3 times, praying that God may treat or take away that pain from him. その後彼はもうその祈りをすることをやめてしまいました。But after his 3 prayers, 3 times of praying, he stopped praying. なぜなら3回目に祈った時にその後神様が答えをくれたからです。Because he got God's answer after when he prayed the 3rd time. その時のイエスの答えとパウロの応答を聞きたいと思います。So let's listen to how God answered to Paul and how Paul responded to God's answer. コリントの教会の第2の手紙の12章の9節10節です。It's from the 2 Corinthians chapter 12 verses 9 to 10. ところが主は、私の恵みはあなたに十分である。力は弱さの中で完全に現れるのだと言われました。だから、キリストの力が私に宿るように、むしろ大いに喜んで自分の弱さを誇りましょう。それゆえ私は弱さ、侮辱、困窮、迫害、行き詰まりの中にあっても、キリストのために喜んでいます。なぜなら、私は弱い時にこそ強いからです。But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast at the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. 私たち一人一人の弱さの中に、主が力強く働いてくださることを祈りましょう。So let us keep that God may work through our each weakness. そして主に従って歩んでいきましょう。And let us keep following Him. お祈りします。Let us pray. 神様、あなたが私たちのこの弱さの中に力強く働いてくださることを信じます。Dear God, now we believe that you can work through our weakness. あなたが働いてくださるので、私たちは弱いからこそ強いのです。Because you can work in our weaknesses, we know that we are strong when we are weak.
いつもあなたに頼ります。We depend on you. どうぞ私たちを憐れんでください。 Please have mercy on us そして力を与えてください。 and give us strength. あなたに期待して、イエス・キリストの名前によってお祈りします。 We keep our hope in you and pray this in Jesus' name. アーメン。